Kristoni takuk tai bukuk song jeng jo to thangsa se jeng khoroksa tai khoroksano bahai ke chuba laina nang eba chubanai saideman. Puilawo ang mathangna sa subrai Jisu Kristo ni mungbai o langmani khorang panda no nai tongnai jo to takuk tai bukuk songno ani kha kaham chibai ruwi o panda wo lamjok sogo norok no hambai salbrum brum panda no nai tongmani bage o panda ni bisingti norok kaham kaitor ni kok thairok no ti norok sirenggi tongmani bage jeng tini ke elembak ni kok sirenglainai rum bijap ni remchibani tang noichibani simi tang tham chitham jora no ti Oroke jeng serengge man lainai khoroksa tei khoroksano chuba laina nangnai tei surina bisingtei bo chuba laina nangnai pol rumo thangna phuru lama tamo samung khlaiwi thangkha abono tei jeng nuglainai bo Jerusalemo kaitorni samung khlai langnai kwbangma kwrija rokno rang chuba churuna bage bo baithang Macedonia tei Greece ni motha songni aro rang khangi Israel sarokni bisingo kwrija rokno rinai Macedonia tei Greece songbai Israel sa songni aro ni no kothma kaham manbla abo haike poito khlainai rok khoroksa tei khoroksano chuba laina Paul samung khlai phunugo abo haike no chuba laithai Paul rumni poito khlainai rokno koi sawo ani bage surima narak laidi poito khlainai rokno bo ani samung hamjage mannati tei poito khlaya rokno bo kebenge manya nati khe hne bo sawo suri mungbai jeng kaitorni samung tangnai rokno chuba laina nango abo Paul aro jungno phurungo phaidi okok thai rokno kaham ke khna laina sakang rajab mung tangsa khnamani bisingti chini khano tiar khlailayana
Kanai tungdanai khafang ni kiching mathangna se subrai Jisu Kristo ni mong kathar bai khafang yaphari langmani khorang pandao nano lam sogjao. Tini khachang berem kaichi bani tangnai chi brini simi tangnai chi tham no khanalayana. Kanai tungdanai khafang ni kiching jang rum ni berem kaichi ba no tilai khanalai phayo thangnai pandao jang khanalai kha Paul kothama kaham pinna musungmani Kebo tangi piriyakho kebo motha songsayakho amtui thairogo amtui bororong ni thani bo kothama kaham pinani musungjago jengtini thaisa khlainai khanai thanglayana berem kaichi bani tangsi broi ni simi jeng mare khanai thanglainai ora hainai sijak tongo ani takhurok norok borok kaham mangse hanai ang saimano norok elem kereng mang pia norok kising norok pharangui bo mano hanai ang sai mano Paul oro sananai mani kheno bo romni Kristo ni bororok no sihormani kokbara te khuklai mani tang thang bo bai thang no boroni thani sirnani musungmani te boroni thani kaitoni kok no teisa srai ke sana musungui siyo borok rengjak sijak hanai situ tuina bo sikha aboni bagai bo koinene ke sakno bo boroni thani sahoro norok no kok thaini thaitam muito ke rathani ang kisa khatorui omono sikha buini boroni thani Kristo Jisuni seleng angai samung khlaina bagi kaitorano khairok mabai ang khatoro boini bororo no phala kathar bai kaituni thani yaphari borok kaitor bai yasak jaktheng hanai osairok samung khlaima hai kaituni aroni kothoma kahamno ang piro Paul ni kothoma angke kothoma kaham kaituni aroni manmani kothoma kaham a kothoma kaham tamo a kothoma kaham kha subrai Jisu Kristo baithang bono je manai theiphana thango mokol nugu bakha baijak bakha thangsajago tei lama mano khakchangma kri khakchangma mano khajagrok khengjago chopjagrok phiokjago haisimiya langma katal mano somsok nakarjago chokno hani tongthokma boni thani phai sokhayo subrai Jisu Kristo baithangsi kothoma kaham Paul bonono piru ora haini boteu sawo hake Kristo Jisu bai thansangai ang kaitoni bagai samung khlaimano tuyei khatatheng angai mano buini bororogno kaitoni kok khnarana bagai Kristo ani yaktei khlaimano simise ang khatorui sanai yakbai khukbai soidamni samung tei haunugya samung phunukma bai pia pholani phanbai Kristo omono khlaikha Paulni kothoma kaham pirmung abo soidamni samung bai wanama sangsa samung bai podri pot khlainai kaitoni phala bono phan ro Paul kok sai tungmane abo kaitorni kok se hnai phala kathar phan ro phonugoi ro aboni bagai no boni bisingtei soidamni samung wanama sangsa samuro kaitor phonugoi ro tebo siyo hake Jerusalem ni simi ilerik jora ang yang uyang bebagono Jisu Kristo ni kothoma kaham no pai sugui piri phekya tei khorok chani nok thai tisa jago
tisa jagya tui khe Kristoni bumung khanayakho abo tui rogo kothoma kaham pinani abosi ang nayo. Elembago hai hanai samahai. Boni kothoma kaham sajagyarok borok nuknai. Boni kok khanayarok borok sinai. Paul oro naimani kheno kothoma kaham pirjagyarok ni thanisi bo pinani musungo. Abono rom songno sahormani. Botangai rumo dakti sogui manliya male. Kothoma kaham pirjagya kabangma hafar tongko. Aro thangai pinani nango hnaino rumo thangnani asuk musungui tongphano thangai manya ango. Aboni bagai botangai rumo dakti sogui manliya romni Kristoni bororokno bo sahoro. Tebo sikya omni bagino ang norokni thani phaina naibo kasai tongo. Tamukhe tabuk o harogo ani samung paima bai. Phia boma singni simi norokni aro thangna musungma bai. Spainno thangna lamao ang norokno nailangna hanai khakao. Nukade kiching oro bo Spain ka Europe ayang sakupurokni hao. Aprufano kothoma kaham pirjagya ko sakupuro kasi khanaya ko jisini kothoma. Boroni thani pirina hninai Paul wansuka. Je bui thangjagya hafarongke bot thango. Ayang thangna pro rumo talni tal tham tonglakni hnei bo bakhao chongkha. Aro tongui borokno phorunglangana salangana khorailangana hnei. Botebo saka hakhe norok bai nokha talni tal tham tongui aro thangna pro norok ano chubai rohordi abo angnayo. Phiaba tabuk ang Jerusalemo kaitone bororokni samungno tangina thangnai tamni hinkhe Makedonia bai Greece ni motharok Jerusalem ni kaitone bororokni bere kri rokno chubana hanai haino rang khangna chablai tongkha. Borok sak bai thangno abono khlaina hanai chablaikha. Sana thangkhe a kri rokno borok chuba thaibo tongo. Judairok kaitoni aroni mani kaham manma rokno buini bororokno rekha hakhe abo baino buini bororokbo judairokno o sangsarni mani rokbai chuba thai tongo. Phaidisang abono thaisa khe teksa sabai khanai thalayana. Berem kaichibani tangni chiba bai tangni chidokno sekang khanalaigana. Paul Jerusalemo sekang thangai aronikhe Spain no thangnai. Spain no thangti rumo bathagai borokno subrai Jisuni kokno talni taltham phorunglangnai. Abono boni musungmo. Hakhe bo rumo simi bathagai tongya asuk jorao no kothoma kahamno piriya. Botei bo salthang bakhak Spain jora thangnai. Spain no sokbai khe bo biang soginai phalakatar je tilang thaniyo bo thangnai. Bo boro thaginai bo baithang siya. Baithangni samungni bagai bo chongya. Kaitoni phalakatar je tui tilang tui rohor tui phonok tui hakesi bo yapri seo. Aboni bagai bahakhe boni langma thaknai abono boni wansukmung kurui. Jerusalemo salsa bo Pharisai siklapro Kristoni bororokno satokmani tongo. Tabokhe bo Makedonia bai akaiya songni chubachu tlangai reina hanai thangnani nai tongo. Jengmuito khlailayana
Jerusalemo afro masaya manaya khlainai mai muini kat klai mani jora. Kristono poito khlainai rok afro belai masaya manaya ngai baksa thina nai tongbai kha nei khnai Asia Minor ni Kristone takhurok bukhurok Makedonia tei Akaya song borona chubana hanai rang ri thumlaikha abono no tunui rafayani hanai Paul jugalaya protongo poito khlainai rok naidi bahaikhe sak bai sak chubalai chubanani no kok Greek bai koinonia hano koinonia hanmani kheno chubachu laimani kok tuma o kok thaikhe poito khlainai rok Kristono kaitorni kokno surimano subraini panda no tei manai khunui yaphalai nano se borok saktalayo koinonia kokthai amti samung rawase thepajago omono chang Kristoni bororok masrangnai chini bororokhe chubalai ma kwrui gja manna hingkhe buini sikang yak pholokjak mankhe khogui phano hui phano segui phano nanai manna hingkhe asuk akar laijak omong kha chini bororokni baksa bororokni tongmung phiaba subrai jisu sao rajakma slai marmani abose borom ganang kukni samung जों subrai jisu Kristoni mungui yafarna srengna nangnai jefro salo chini dofa subrai jisu Kristoni mungui yafarna ni srengana rengana afruno chini borok hamari manana Paul berem kaichibani tangnai chisniwo haihni sao borok sak baithangno abo khlaina hanai chablaikhya sanathangkhe a krirokno borok chuba thaibo tongo judairok kaitoni aroni kothoma kaham manmarokno buini bororokno rakha hake abo baina buini bororokbo judairokno o sungsani manai khunirok bai chuba thai tongo Paul oro saka omo ahaino kaitor bai rajaknai kaitor bai chubajaknai hanai tongmaniya phiaba janowaisa chubalainani nango kothoma kaham judairokni bisingtui o hayungo phaisok paikha borok tekto manai tongprokhe kubun dofani bororok bahaina borokno masuba thai abono Paul phorangai ro aboino chungbo bohaikhe ma rengthai tei yafarnani masrengthai kaitoni kokthaio chungmano jottono baithangni bokha chajaktikhe rathung yogya hanai nango hanai tarathung tamninke kaitor khapurui rnairokno se hamjago Corinth sangni kokton kangnaini berem kaichukuni tangsnio chung okogrokno swijak mano Jerusalem ni simi kothoma kaham no chung mankha hake borokbo Jerusalem sangno omahaikeno masuba thai tongo ni Paul sao tebo chung sekangai thanglaina botang tangnai chichar ang o samung no khlai baikhe a rang khangjak bebak no borokni yago robai ang Spain no lam rosinai hake thangtui norok bai tonglangnai Paul samani kheno Jerusalemo samung baikhe Spain no thangtui rumo tonglangnai
Paul baithangni dophano pogui thangya baithangni dopha thina nai tongpro bo subasu tilangui thango baithangni dophano jang pokthai keri baksa baksa sini bororoni bisingo rangui sigui torui logui thangakhe baithangni nok no takhubuk no kami no pogui thangbayo amhai ing thai keri Paul naidi bo belai borok kotor jotto baino sini jago hafar gobang ma thayo thangui kaitoni samung tangui tongiyo haifano jefro boni bororok Jerusalemo masaya manangya ngui thilena nai tongpro bo motharangni chubasu tubui borono chubanani yapri sakangui phayo masrungnai Paul ni thani changba haino hake batang tangni chi chuku orahai ni sijak tongo ang saimano ang phaipuru Kristo ani yaktei norokni kaham khlai suknai amongkha Paul ni rumo thangui samung charana bagai wan sukmong bo aro kaitoni muchungtui nahortui kheno thangna nai tongo Jerusalemo thangnani bo kaitoni wan sukti khino thangna nai tongo bo hai khino chungbo kaitoni wan sukti ke samung tang thai tongo Hani osini apa nini menggetha suri zathung nini apaitha jokno hani osini apa nini menggetha suri song tươi chok nó hawa ang maha o hawa bo a hai no ang thang ni mo chong tươi chok nó hawa ang maha o hawa bo a hai no ang thang sini apa nini menggetar suri zathung nini belai belai ke hambai pandano paya sak jora norok jotono khalogoi nai tongmani bage o pandani bisingti norok kaham kaham kaitoni kokthairok no srungi tongmani bage jeng tini ni pandani bisingti srungi man laika khoroksa tei khoroksa no chuba laina nangnai tei suri ma bisingti bo chuba laina nangnai kaitor bini puito khlainai busarokni thanio hamjak laimung chuba laimung belai khenayo जों बयनो चुबामानि आबो काइटर नसे मोनमा कलायो जों बयनो हामजागे माया चामानि आबो काइटर नसे मोनमा कलायो मोइतो नारकदि काइटर न मोननाय बरक न
kaitor bo monnai kaitor no borom rwnai rok no kaitor bo borom rwnai kaitor no belai ke hamjago nini wana ma poja nini kiri ma poja palmania ange tongma rok no tabuk no kaitor ni thaniwo yapari rudi bonono hamjago bonono chubanai phaidi okok thai rok ni bage kaitor no hambai rwnai surinai chukno hani mayak nang afa kaitor no ojorawo belai ke hambai maruwo tamni hinke subrai o pandani bisingti nini hamjak mungrokno nungchungno haino hai saikhna rekha katal khai hambai o nini kokthai kathangrokni bage tinio pandano nai tongnai takhoktai bukuk songrokni bage ang suri jawo o subrai nung borokni nukhungo hamari rudi nungtai bu borokno chubadi nini kokthai rokno bujiwoi mannani bage o subrai nung borokni nukhungo hamari rudi nung borokni busabuteo nung hamari rudi pandano nai tongnai kwbangma ojorawo sak hamya angi tongnai nini thani koi suri jai tongnai tongo nini busabute rok ojorawo o subrai nung borokni suri mano khna jadi nung borokni sak tangai nung hamri rudi o subrai tinio borok nono nangjago nung borokni loge loge tongphai jadi hambai subrai nini khairok mani bage nini khairok mani jari se tini sik sal jora chung kathang tongo hambai nini a hamjak mungni bage bebag nini thani yaparo o chikonsa suri mani muthangnai sa subrai jisu kristo ni mungbai suri sano amen hambai pandano paya sak jora noro khalogoi nai tongmani bage jeng haino hai buskangni pandao tebu kaitorni kokthai rokno te kaham kaham srenglainai omo haikhe no o pandani bisingti norok bo kaitorni kokthai rokno srengdi tebu kaitorni kokthai haikhe jeng tonglaina nailayano kaitor chini bukhano chini langmao tamo sana naikha omo rokno tui tebu jeng srengwano te kristoni lamano jeng kaham ke himlayano phaidi kaitor no nini nogo jotono katal ke hamari khlaithung hambai khapangni takhukte bukhuk song kha khlayo norok chini langmani khorang panda chajakhna hanei chajagi tongkha khe norok jungno miss call rudi nini miss call chini bage belai khe nangkhukmani jung tongthogei norok ni mung mangpili taini kuma hathi barsawo waisa khe sakhlayo जोंनो गोबां खे मिस कल ते फोन कल खायनाय रक ते यूट्यूब रगो कमेन्ट खायनाय रकनि मुं ओंखा खरकसा के मिसेस सबिता देबबर्मा किशंपारा वेस्ट त्रिपुरा ते खरकसा के शंकर देबबर्मा मानदाय वेस्ट त्रिपुरा जिनि मिस कल नम्बर ओंखा 044490812007 norok teibo saiman namu chungkhake jungno call khaimano chini phone number onkha 8414859961 norok chini nikuma saiman nakhe tv screen o naimano norok jotono khaksangi tongthung te kaham khe tongbai thung hambai